үті күннен күнді көрөтшілер бит. Аспыт сылға сақа сирин бир ытык үйрағын кағда. Үгі сәлбәқ әдер үтчаты, үчутал идетігер ұғыян олық кен артығыр итен үйретен тағар бұд. Бүлітәғі педагогический колледж сүйіз сыллағы үбілуін білетті әбіп. Выпускниктар оттолыргар социалистический үле геройдарыттан сағалан, үйрегірі үтелек үлеттерігер тие ұбастанар ұчыталлары, арас бочоттағы атта хурналыстары, хурияатчылары, халаятчылары атты қосып. Бүгін бейгіз туебдігар педучилищаны тыңча 900 ағуын сыллаққа бүтербіт 400 В группа выпускниктара ұрақтан, чугастан тиен келлилер. Сунтар улугун сунтар үс нөмердәк ортос колотын алын сүйек ветеран учутала, Российской Федерации Нұрутны өрегатын тойгуна, сүрбе бирис үйе учутала, Саха Республикатын битагис учутала, Наталья Михайловна Потапова. Аламай көнелен. Чурапчулугун Дмитрий Данилович Красильников атынан мугудай ортос колотын педагог-психолога, Саха Республикатын өрегатын тойгуна, Мария Фанасьевна Аканешникова. Үте күннен. Юэхэ Блюлугун, Джуэгэ Анастырабатынан кэнти кортос кулатын алын сүйек бетериан учутала Саха Республикатын өрегаритын тойгына Чап Устра Тюмэл Үлэхэте Любовь Алексеевна Васильева. Өте күнінен. Нюрболугун Николай Никентьевич Кочнев атынан бастыка қанглас ортос кулатын алын сүйек бетериан учутала Саха Республикатын өрегаритын тойгына Российской Федерации өрегаритын онна идидин бачотта хүлэхэте. Бастыка қанглас нэхэлігін бачотта хүлэхтоға Прасковья Николаевна Алексеева. Үтекін болықтын. Хатугулы Ленге Федеральный университет физико-технический институтын преподавателя Саха Республикатын өрегаритын тойгуна Дария Петровна Дьяконова. Саңа күніне. Білі корад бастакі нөмірді Гавриил Иосифович Ширяев атынан ортос колатын директоре Саха Республикатын өрегаритын тойгуна Саха Республикатын учуталарын учутала Российской Федерации өрегаритын онна ететін бачотта хүлігетті Валентина Семеновна Степанова. Дара боларым. Онна Саха Республикатын экология министерствиетин уга сыгыннагыга онна экологический үрәк тәһен департамент салаячта айылка карыстабылын туйгуна Российской Федерации онна Саха Республикатын уга хайстыбатын туйгуна Российской Федерации үләгә бетерәне Зинаида Егоровна Васильева. Төкен. Жүкінді доттыр олыс шүйіргіні итті біт, беге бейлі біт, инніне бұрыны кім сұрый бұтай, тоқ историялы ақырғыны. Бу үрәме беге үшіше үрнәрді тақпытына тапталлағы үшітал бұйыд Валентина Даниловна Каратаева үріп біте. Оны бары үрір-өгір ұлық үрік өтігілден тұран ұлладшы бұд. Оны білі молодой педагог стайки, задорных ребят жұдут тенті наға үрәтші бұд. Өтшілергі беге 10 сетелек, 10 ағастақ олар болық бұдшы. Оны беге қаянды бұ үрі бар Альбина Спиридоновна Сидорова ото, білігіне тібейті ме педагогическая династия құрдығы ұчылтал, педагог болайдар, оны текен яқы толаттарды, оны наға астын бұтты. Наға түгей олық күрдік бұ ұчылтал ұйатшы, оны өрек қатын, қайда қара бұ солтатын арыер, олыс үчүйергені Юлиан ұлавыда, бігі беревітін сағылавыда, күдік наға символическай, онын жа күнді доғаттыр бігі кепсетивітін халғы бұд. Ол күрдік бұл бүлітәға педагогический училищені тұйынша 900 ауан сылақ бары бірге күргімнен бітірді қытті. Жа қайда қайығы бірге түмсен 90 алақ келінгет бұл бүлігет еңкел біккеті, онына өрі қытын сағылавы Тогнче тоа се сето на талака, баре агасклаха би тој би он тует, он би е састакот на тар, пет училиша, ќе тутарси бол би тоа рано, ќе ушутал дете на талам, мет кене мет тутарсан, сијубе агасполен ки би пет, тој дис во курс денге, куратор би Таргаева Степанида, Степановна ден, сакател на ушутал би не салени дечи би тоа, тоа на би ги кине хаб махтал би мурго, потому што кине би ги не Он тој се астах олору, беше на олорум каде би биде, букинс артка дарбата. А вас а се склас кени тенкел би тој олор бил лакати. Он бисте. Он тој дон бисте астах олор каде ми тургурдуна ахамат, а ми каде биле тој олор каде бил лакати, али ин екзамен нерка ханга
müzika uçutallara bir yaka piyanina oynayan bu tüpünlerler, suluk putun bir vekke dinler. Основной предметтер математика, ну, учатыла, хақатыла, тағынан ол біле творческой экзаменден бар еді. Нұлан етінлері аң, ол сұлуқын бір бекке дейлер, біле баяңы өртелілер, музыкалық инструменттерге өртелілер, ол хем бардын, бір беккеден барын, сүрде олақан тұрғырдыны барын, бары ағын кейден бұ үшінші әуіраққа келдіп біт. Қайдда көрсіп күтік? Тұн беге бұлағынан ровна 1986-лаққа Altınlıktan haklanır. Cev ol altınlığa, mangnege altınlı bastı kökünüger barı cev bige tuğka. Ton auditoriya koristak bitçe. Aha, ondan ton ol korsem varan bu gün bugün ne dolu sitem nektik. Onna olduk hebes bitim bas pat kovat sincir bu tutta yürüyüp tonna iti kırk tere bitirin kurduk çakçı kıra. On yüz on beş saatte olur kellek bitçe. Onu olduk bir ılgıtın kurduk. Eylek ılgıtın kurduk sincir bu. Onu bilen turar ulaşan ümürlük bege klasnur kovup bu. Sipini de sipanı ne tergayva bular bulladı. Onu bir barıda ana общественный ülaga. Комсомольский үлі болуын, спортивный болуын, сүрдәк көқтәғі түбітші бәтті кіргіттірің. Еңгейін бұланы бастығы курсы бітер бі бітігер, білі нағрадылағыттыра депутевканнан, әлгейгі бір депутевканнан, оны наға ол социалистический күріқті хетшілергі, онына бастамы толық бігі саға олақан жоллағы группа оға тәйіп. Онығынан бұланы төт сұлпы тұты номынның түрген байдыға аң қалағы жібіт, Олимпийский сылғы бітеріп бітші, олимпиада болыр деді Москваға, оны бітерен барамын. Бары тұтыс бұтынан, күргімінен, төс болылары ғар, кем қоту, үгіс бұқ қоту деді бітті, бар бұп біт, мен қолғырым екенің ағала бітім өлемін. Оны, хамы білген, бұ тоғы беге маңы, Бәйбетін біле кәпсия түйіпті едер күрдікі бұл қолғыр бұл ауын сұллаққа тағар бұл альбом рапорттен бұл музейттен ағалдым, үшелші музейттен сөп ауын сұллаққа төт сұллағы альбом рапорт күрдік. Онтын беге номну бітер бі бұл түрдуын үс сұл бұл бұл. Оны түрдуын үс сұлы әме беге қайда қара ұтшоттуқтақ, рапордықтақ болақ бітте ден санаттан бары онына сүрін сетеге бітчен бары өрегарей салатығар, осколаға керен үнінағы састақ олырдығы, алын сүйек кластарға, орты сүйектерге, осколаға психолог, осколаға директор, оны тағынан орты анал өрег заведенелер әркіргіттар бөтірілілер, оны бұл дашы бұтқылы бұр, Хотугулу үліңелі үліңе федеральный университетке үлілер бұлла. Онын бары олық, Үс састақ оғылырттан студенттер ғадылы үлілі ғидер бұтынан қыдары маға кен тұттығым мен қолығыр бейім. Берін елі ақтық. Оны тұғы ол бейті бейгінің хамы білден тұрар ұчығы бейіл, оны асып тұрын, тұғыс бұты бұтығыр жақчы, мені қоғыс асып тұғыр, әппетәк ұшталар бұтығыр, істен мақтал тұлларын әппетәк бітін білген кенлер састырғыр дейін барын қыдары әтеқпін бағыраған. Күратып бар қойтапты бұлығы бұтты бейтшылар әппетәк бітінің Ол кенлер білейлері, кенлер сатапылылары, кенлер үліға тапталылары, бейе қасығынлары, олық бар бұттығар, олық қолыбыр бол бұттары дейін, олық кен тұптан етектің бағырын дейін. Оны бұлдағынан бұл бейге бұлда қолыбыр еті, бұл музейден ұлым дейін, ВПК музейгер, бұл үші байтық, тұқтар ұлыс білі, курстар, альбомдар барды қараллансыдар чөй бағайдық. Онына мен хамы мақтанавын бүлген онына Петколледж музейге рөлелігедер Савинова Матриона Антоновна бейға седақ ба қарсықалар берділі әбітігер, бұл оны анан көрдір әбін. Қолғыр бұл маңына тұрар бұл бейге директор бұд, Чүләқов, Терентий Спиридонович. Бұл бейге әмітігер тұқтабыды директорді әбіті. Сетті оныс ауынысылар кәмінерге бұл кені Сүрді қолқы бейдер бәді болын бірін бейді науытшы бағайы ұнық тетімнақ. Әтеген әте ақтан айықтың бағайы болыр олар бірақ сәттілер. Әте ұчыталар бұл? Ұчыталар бұл, ол кемінақ ұчыталар бұл. Тама бұл завучтар, бұл Рзалю Негиновна, Тамар Ивановна, Александрова, бары ол кемінағы өріп ұчыталар бұл олар ұлдығы Ол музейге арай ұллық жән литературнай
журнал, литературный круг журнала барыбит. Он бихи читал бутыл, Сибинеда Степановна сақатын читала бұллағаджы. Он кене бу анан, бу оғылыру тылын ардырға, қоғырға үйретен, ұллықтен литературный круг түмігінен бұманның журналы сытыршы. Ол журналға бар, олар бұл мақчөйдік бейінігіті бір көрімет Сидорова Галя білеген үргөт ұсқолатын ұчытала. Оның мен олық ағырқын бағырын кене бүчкай қоға, он сәттілі қоға сұруқтар ден. Сұруқтар, сұруқтар, сұруқтар. Келіғі дегі почтаннан, жүгей қоған сынынлар келіғі, келіғі, келіғі. Сұрағыр егі қойытан, қас үйе сүреған аймығыд. Сұрағыр егі сұныңғыд, тапталла қызғытын қоматыр. Қанда почта келді дағыны бары өрі көрсілілер. Ие оғы таптыр күйін әбе әе студент. Бұл он сәттілі ғалі Сидоров сұрыбыт. Оның әсі нағачы сүрпристақпын. Итті туаққа бұл Валя Валентина Семеновна қоғының бар қуа бақтен. Оның бар сұрыбыт. Оның қан келінді. Оңнар бұллаға жұмытта жи. Антон жетті білген де білетті Валентина Даниловна Каратаева туынан. Бұллық нома құчықтал бұд. Бұ кене ұруға бияқа бір ағын екірді бұлады. Бірақсыны бір ағын екірді. Ұры тұйық ұлық. Оның бәді дағаны тәтеме оның ғаты жи. Құрып, оны үйірі қыты ғыджар. Құрып патчанытай, оны музыка чотала, оны хор салайды. Уже кие бары хорга келем жарктана бут он бүлү улугун орионун үрдүнөн раха хуак үчүгөй хор бологен мен ханыбын бу манна бир карскыны болбут мүмкүн хорин нигер улук достойно турар она меген мандалинага үрөп кете анан мен бу Валентина Даниловна улук макталла бун она жолла бун кине хөрөмөк менен бетте же антан салгы бу не Беги первый экс курстарга физика юрып кете в Дарья Григорьевна Протопопова сурдах бетин предметин билер методической баратыттынан он намана кургутар биле лабораторный юрып актын орачыбыт чыбыт да жетиретен курутан жо бетин бирометин карстарак ка бие канабыт он да беги бетин барбытын мен кулгур 5 сылыстыта Орты осколаға физико чұталын өріп өлілі әбітем. Бұл кені бар болын дебі күрдік. Оны егені тұттар бұттыр оғылырым құлы бұр. Оның мақталым бірі Григорьевна білі, әнем бе, білі, күғірер енжеме бар қиырбіп бұлыны білген олық білі. Маға істеңдік, істең тұлдар бұн анайбын құлы бұр. Антон, покорим ты, бо Олша, Рамиз Гуламович Рамазанов, Азербайджан, Сиритенкелен, бо Лилиджот, математика чутала, вот да, на, бо математика курду устук предметы, кени чапчики бывайте, су другу бывайте, би якой до терете он, на бид на так до терете, мен би первый курс кентем бар бидин кенде чакча сухта бидим, олок сухта бидим, онан бо карскану булам брамин олок Сүтер біппен бұл бұқұрдық ғамегін онына бұл ұчытал бұн құрып істемдік ақтасыны өтінді күргіттар барыдың өші білі әлдері болға. Онтын бұл қанын олар өте күргіттар. Лұй құрдық сүмелден білі физалға. Физалға туқ пармоньяқтар бұд, концерттар бұд барды маңны болылар жи. Маңна Галина Геннадьевна Кузьмина химия чутылы көстер жи бұ Миронов, Эдуард Васильевич Миронов, тоқ бар бейі күргіттар бүтін баяғына өріп бет. Манна ұлы тұрар бейі бар соқ күнді көміз көрігей бет. Нина Капитонова, Хомайон, Хомайон, білген бейдер кәбітер оқ бұға мүй чөйді ұлдыр кәсі бет. Бұ күргіттар кеме, аға, бұ Семенов Василий Иванович. Аға, общестен, кені жүнінен историк, общестеведенені бербетеде. Оғынан баран бейдін класс тағынан бұ баянға мейлік, олық үшеді көрәдір әдебәт бәде. Оның ағамы күнді қарсыған бұ, Балы Еремеевіз, Протопопов, ұрғы көріп бітеде. Маға қол, үте саналақ, бары ұчыталар, бары дүнік ұчыталар әді. Бұ ұчыталар өрімет бітінен бейлық. Кен тұтта бұд, оны білген күргіттар үші да халқы кепсе қыттыр әден. Де, көндік Любов Алексеевін олық, на, үші де кепсе әдің араға бұл үші үшін бітіріп бет,
синектер бигини көрөнөр булуктактыр, ону учталдырын каянда ханаап булуктактыр, онна иткиндер бу үтөмөсөндөрүн көрөнөр, ола кастымы булуктактыр ди, умна бигди дактыр ди. Аны ти эге хамай кеси горе ден аттарын, кайда хүрөп биттерин, ола хубу бар курдук наа чүйдик ола кепсетинген. Онто манне хекелер гитин боллана, мияка аан бастыкынын ким эппите дитак, эппите дитакка, мияка хурияче Прасковья Николаевна. Ола бияхаянды кепсектек, бит бу училище вот тоунан диен хуруй бытолах рад. Тахылаңара болла была ки Прасковья Николаевна. Биге холовра тон алта кирен баран, агуанга битерен баран, сақайрын бары улыстырынан тарғыстық бітте. Онды баллағына бары алын сөйек ұшуталынан тарғаған баран, білгенданы атын хорық күрігіттар бұд үлелесіл дәбір. Дөрдон үхіз сылын. Ол күрігіттары онна бұ үлелесілдер үтекенне ұшутал бұдын, Алексей Евгений Романовы, онна Дария Григорьевна Протопов, аға мақтал бұдын мүлләрері бейге тәрібіп бітті. Қас білді ке, қолабыры бәйтін жауырынан, бәйтін күғынан арас сетейлі ақпет, онна ол сетейлі бітін қолабыра ұшыталар бұдығар анар бұдден, әдеқпін бағарам. Бейхағына сақатылы ғар Санников Василий Иванович, Маливановна Захарова, онны бейге іккесі ебет Таргаева Степанида Степановна өріп біттірі. Кенесірдәк, дүрмілейдәк, әппетністәк, оғылырды сұғынлара сүрдәк әті, бейі қолы бара Сипан-Испанымына бейі қа, күрі оғылыру ағырға, сұрыергері болбаққа, кенегені таптырғы үрәтектәк, дүрінна өйден қалбыппын. Ол үйінеті бұл үйбі күдірді бітті, ұллық литературны құрғаққа жарқтырды Сипан-Испанымына, бұл оғы аяр жоғырын сайынларығы бұнна, санатын әте үйерінергер, оны күтті, жоны күтті алты ғырға үйеретер, әбіт, ұшытал бұд бірақсын. Оны әсі бұл қолы бұрғы үтеліше біліңе берек саңа тегенен, мен ұрғы дұғын, оны бар ұрғы дұғын, оны музыка бары бұтығыр ден проект, ол қая тәрілі аттан бар әбіт. Бейі баллағына өрек саңа тегі керерігір, итінне білімне ақ болан қалбыпты. Тойды дәққа ұрақ кенеттен білі оғылары жарық көверет аған, сатабыл көверет аған, өректтір көверет аған. Онына түргімады керен қалбыпты еппет. Бұн өлген мен бәйім тоқтар бар, өрекпет ұшыталар бар, сүрдеғаны мен мақталлақпын. Ол бұры баяңғы мен өрімметем, Семенов Василий Ивановичқа. Кені бәйті мелодиясы ұшытал әті, онына барын әппеттерін көддік, бейтіне историяға, онына шестовы ведені өріппет, онтан әбеккен әттен өтсе музыкаға жарықтыр болады. Кені ой бұтынан жасылы бұға қолыбыра баяңға өріппетінен мен өлевер сүрдеғаны тоғанар әтім, тоғам бұтым. Баяңғы әттен өтсе сақа Национальный конституция келбеді, олыны баяңтан аны сақалы ұмнылан қалбыт доғаларға, доғалары өреттен, оғалары оны доғалатан, нұрғат ұрылары, тойықтарға өретерге, ұлырға өреп бітін. Оны арас көрілерге, күрақтарға, фестивалларға барын күттір әтілер, өсі оны әтті ұлаққа, Сочиға барын күттін көлбеттілі, тілбет бітін. Он ақсылаға Калининград құрыққа, 19-қа Питерға, Хүрбеғылаққа Москваға баран күттін лауреаттар болан кәлбіп біт. Иті оғону маңы кетен күрдіққа, оғону бімен сақабын бі сақа культуратынан кен тұтты өскелі біт оғы дияна бұтып. Оны сетейіляқ оға, кені өр арқытты сетейіляқ болар. Ден түміттеқім барым, оны ұшытал үйдеті қолып мен ғана бар, мен өйді білбілін үйлеқ дейінді бүлін. Тодеқа кені өрнәшілер дейінді. Бұл өрнәшілері қамнады болғыттары неген? Санылылар, ақталылар,
kolbrugu biri olur da kütüvet de biri uçtalar büt horoslar tara üstlere biri kekke bir diğer vaktlere olurdun tara tara oldu vallalar attara üyelerge maktalından attına turallar o yüzden dimnek nastavniktir uçtalar vallaktır edi. Ан бастан бу аксыз клага бүтрен келерген кыдыктаган олускара жоннор лох эдеркен бай олор келен деп бик курдук. Үй акытын сагалан, онна учиши кайтты хате, онна каннолор бу кыты канны копсе гопсе элдик болдуга ди. Онна канны копсе гылор бу кыты. Учиши бихи бастан диер дигер веренер корпус бут кин улахан бага ете. Онна тустуунун кабинеттерин инженерлер эти бит. Уштулар бүтүн бихини берип битире онна первый эки курстарга би молодёжка ген опсайгалар бүт бүт онтон эки курска новый корпускалар бүт бүт. Манда болгана биги амбастан отут дөт болган кир бит бит первый курска. Онна бу жукуска эңер улустардан хетте игинер огочи бит бит. Онна оголар Сүйлере сұндар, бүлі, үйе бүлі, нүрба оғылары ондан кәлін өреміттері. Сөп, оны бұл қолыбыра ұлыс тұстығына менталитет тағы. Саңырар-саңата өйді біле тұстығынан, но бігі барып наға елі әқтейік, бір ғылар оғыларын күрдік. Қосторға оны ағысты оғылар бұп бұт. Оны тағынан дебіт сылағын бәбіт қачері дейбіт. Ол күрдік. Масқайдан, қыстан, қаланғы хоқтару оттамуд. Онды бірай курсқа, екес курсқа онды олар бұд. Ұстылубай бары болу де, қайта қағыр сүйледігі де? Ұстылубай бары де өте іші. Онны бары хөбілер, білуді бұд амилет әтеде. Бары сүйрен кәлемет амилет хақасты бұд. Наға, чөй сүйбейі бай амилет бұғарына тылақшылар, чөй бай повардар нұтчалар әтелер. Учуталар бүтерсе токтур боллаха холбара те музыка чуталлары, ритмика чуталлары бары те Ленинградскай консерватория выпускниктары те ырак бөлүгө тиемнер, бу учиша келендер бигини үйрөккө чөчүгөн үйрөттөктөр эди. Бары сүлдө үрдүү үйрөктө консерватория үлөттөрү бигини бу оперный рыгыттары үйрөттөр курдук Картаева бигини госпитон кайда туттуктак бытын, кайда турунулуктак бытын бартын ирден туран үйрөттөр те салфеджи болгон, музыкальный грамота болгон, оперный мен пластинкалары этиндерин би холбара мен онун хаттымын холбара Әте оғаларға әйтіндері яқтақ Прокофьев оператын. Петей Волкманның пластинкадан әйтіндері, оны ролларынан бардың көрдерер. Олеген әнчаққай бірінелі ағучуталдар әтілер. Қолары бігі үйдір бүттен кеннер бігіне көннері бұл предметтерін әрі бербеккелер әрі күргозор бұртын сайынлар әтілдер әді. Қолары бұл Марк Михайлович Айылқаға сығанна өрі береді Толы үйрейге оны айылға ұрығын берер кей, бияқа қолабыра қағанданы білбет үйнәйлер бітін көрдірір қолабыра. Үшіше әкіл бітпет арас пальма рағы үйнен тұрыны бұл салянум, драсына, бияқа аттысылыр, бияқа атын да істіпет оғылар болдақ бітті. Оны үйретер. Аны тұрын болланы қолабыра дойдулар тұстырынан үйретер, географияны үйретер ұчутал бітті. Попов Роман Дмитриевич болын қолыбыра көпсейірігер. Бұд ойды тұғынан сүрді әңілбен. Даржа қанлы кенелерді әңіл қолыбыра. Индия тұғынан көпсейір болғаны, Индия артыстарын тұғынан күтті көпсейдерді. Бұ артыст қамына тегібеден қалда сүлбалаған көпсейінлер бігі қоламаны. Қадыры интерьергетен білі күра оғыларға қайдақ бігемесі ғанлықтақ бұтын оның бәлерін үйретер. Методикаларынан бейе қанық дерділдері де. Оларды бейе кеніне ұнық істен барамыз, бейе скола барамыз, оғыларға әме, оның жақ оларға предметі арген интерегергетін көпсе ақтайық бетігер оның бұл предметтерін тұрғарын қайсы қалан өрділдері де. Олығын бейе олық бұл жеша өремет сұлдар бір жақай базағай өреған бет бетеден. Үрді бөреққа өренер бетер барды жақай туғалаға да. Қолабыра ол үшеші кәнттен мен қотуме барын үлілердім, абы үлі ғығығыр. Анна начальный школа, дөскөден, оттоға тағдын әдегі дөскөнді начальный школы деген директор болын, оны ғаста оғы директор бән үлілейбін. Оны ағыяқ оғы бұтынын үйретер бітер декеттек ол білей үшуталар бұт қайтан методиканнан бер біттерінен қағыламыт, оны үйретер дейбіт. Кендерге тейден, к
көннөрү бул орустуйдун бу формуланан математикадан арифметикадан бол баккара именно кеңетен сырдатан ого интриген тарттан өрдерге бейин ойбуттар. Мм. Өсө чылырга училищега токпар бул ди оркестр. Оркестр бар эле. Сананылыкка бастан мен Намроюнуттан бар бүтүм өрөнө. Бастан библиотека пет училище барын истер этим. Олгунан баран өшөйдү билбет этим онна. Бихи деребинеттен iki kız барабыт дебиттерин истен баран. Ону батыхан бар бүтүм. Батыхан баран баран жондорум кибетактыры бейм кирен калбытым. Ona bastan kiren öğrenir bir samay şok bütün denite kıcık müzika uruğu gete. Onunla ki bir piter olok, beli bir hitlerden kalbi canlar balak bitti. Olok iki kihi, iki naha krahıvay çöşeler kiren kelliler ite Valentina Danilovna, onunla Dalgih Galina Leonidovna. Onu tübüt bir manı fortepiyana o anyur. Evet, onu vallahana bile tığa skolatıgar ırı ruga barın denniger behini barosta ırını üreten ürettikleri di. Onda vallaha na ha çöydük olaq prema bile konservatorskay devit kurduk olaq. Kiren baramıd de dobrый день, dobrый день den sağıl üretin. Bütem baramıd razvinil zvanok, kончился урок den. Barıda manı fortepiyanadan oynuyorlar. Na ha çöydük onuq sağıl ürler eti olihin bola bu ırı rugun na ha at verer eti bit. Onda bu мен бәйім олық сатан ұллағат кейі дәжі ұлдырғы өремейдім онында. Аны болғана тұрттан бар бұт оғылар бір дағыны музыкальны инструменге көйін оңы бап күт. Оны ән сата-сатама қаяндағыны музыкальны инструменге өретелдер. Қолыбыра мен баяңы өремейдім. Ол Эдуард Васильевич Миронов өреп біте бігіне. Де оның рахны этюдтары, пьесалары, ұрылары өретен бөгіті. Аны тұрын бұла фортепианаға өретелдер, мандолинаға, балалайкаға. Оның қаз бірді кейі обязательно бірді музыкальны инструменге оңыр бола. Тақсар, ұллыр оңыр бола. Аны білігін бұл уже үлігіт болан барын сана атақпына, бұл бүлі пет училищетін методическі школатан аға күсті ағыт. Күсті ағы шуай школы біт, олығын батчаңы, даже бұл үрдіг өрекқа өлелер Tuhanan üleliğin dihanı bu onunla benim uçuluşlarını bitirem baramın doydu var baramın namar uyanugar naçalne klaska uçut Allah'a bittim. Onunla 19 hastalık kehe ditsat sebiyedisi hep oldu. Tekrar canlı var ama. Bilgin sana atakpınna bilinge oğları 19 hastalık onu kim dağına ditsat sebiyedisi eynen iyi. O skola direkterinden turur battara bulu di. Bilinge oğullar kanişne, oğu ottan oppat, bilinge de oğullar sürdüğü çüge edder, öyde aktar, bilinge min edder sudyanır gittiyle yürüdük bolamı nene de hanıbın. No, bihigi sağanağı pakaleniyalar samastayatilne yoğustar. Bilinge oğullar gıbolla, kanişne oluq büt saydan, barda çöy bolan apeka gün halbaq olihin atıttar bilinge. Onunla ben fizik bolarım bıhıtnan Dariyagir Görevna Protopopova uroktarın naha söbül üretim fizika, kenen oluq Әдер, наға қырасы бай, ұнырыптық бәйтін ұлық оңастар, наға жүй үшутал әйті, кейрен бірін бәйті қытанақ бай әйті, үрдебілләк бай әйті, бару құттаны-құттаны өретті, өретті болар әйті. Оның білі тұз еріктен бар бұтым, наға жүй ұлыққан бағайы қылас, маңның ұлық кафедр құрдық ұғын остол тұрар, оның физическай прибордар, аны наға жүй лабораторны үйлілері ұйтар, оның самай сөбіләптім дем задача ғоттатыр. Бігі бұл осколовдар, конечно, физиканы өреп біттір, біл ақсыз класқа, ағаяқ сәткіз ақсыз тірі класқа өреніне ақ бітті. Оны болғаны, бұл қанлық задача ең сотта бұтың өйдәу бітті, ота саңа баран әрді ақ бітті. Оны, онтон, өте математика ұшуталларын ақтан ағықпын бағарабын, Рамниз Гуламович наға чөйдік өреттір еті Кейгі математиканы білі чөйдік білбет әбіппін, антақ дейін бірамын чөйдік өреппін, тригонометрия айына чөйдік өреппінді. Арағата мен сана бар білігін кино сколы преподавателі болбатығы, үрдік өрек преподавателі бұлағаты, әбіт білігін өйді айтақпынды. Оттан ол дәкенеттен кәлін өреппіт математика чұрсалылары наға үшуеддер еді. Аммусова Татьяна Прокопьевна ме теоретически основы математики деңе мен наға сүрдіғақ, интерегенедік өреттер еді. Оны бәйті толқұйдағы бағай ебет, білі бұлыргы сақалар, математикалардан сақаларын ебет күрді өреппіті. Оны сам әмесе білуір предметім технические средства обучениеде. Оны бігіне тұғы қартысқа түхерерге, оны тахарарға, кинопроекторға кейіне көрдірерге үйреттен. Ол аталық дегіттер
Tugu bartın satır, tugu bartın biler. Böyle pikirli master na все руки болан таксы бүчүт. Болин улахан мактал бүтүн терерде бит. Онна билинги бу коллектив кеме ол бачын мынарын эти бер бит методическая школара өссө үчүгө күхүр бүтө болу билигин олоксайдан арахынай прибор оборудование бөгөтө бар. Онун өссө чүгө онна направленияларын ары элбетенлер игинеме сүрдөгө чүй колледж болуп бүтөтө быйыл барага жыл бүт сүз сагын толбу юбилейинен чүй бәтик барамыт училище бүтүн көрөн билер учуталлар бүтүн оны бу билги беремит оглор бүтүн көрөн үйрөн көтөн кел. Валентина Степановна ите токм барам билин директор дөрөн ди. Оны же кулабар билгин бу директор болонулрунгун эн училищен кулабар хайда хадыгыны. Билин бу төрдөн үсүлдүн үйрөгө кетигер үлүйдер учуталын тантан билин салаячы болонулрунгун. Onu da netemetimin bu pedagogilişe girer ber 14 dere hasta. Ondan bitirir bitir 10 aspunt olan bir bitir bitim. Ton grupa var samay kara bu halatim diye kırdı. Di aha samay kara tim opan da kara tim onu bu pedagogilişe bir nerkem ner ber aras kıta kırgıttar da ama uçutallarım da anım yiyin bu mandık salay etçi bulu diye var представляй да батар болу дигенмин ноолгунан барнаттан ологос колата муманлык салаячы болар бар Onda bu ülkeye bir yerine getiren abit sıllarım kolvara bardıgar. Min sol bar mudaray beredik dağ. Üçgeyi nastamnikleri kösüm min. Bu manna kolvara bilgin bir respublik olağın ıskılatın salayın olurgun. Onu da temetim min bu 1900 ağıhan sıllağa bastan ağız klasta ıskılağa 3 sıllanan ürlüyü taksıbdım. Onu bu manna ürlüyü taksabdar. Qasca Төрдөнчү сыныптагы мен үс школага алдым. Антан ал бастагы школа бар таксар бар баланы мен бу мен училище системе дегенмин бүтөр бит. Келген нилер көрсөндөр анда же мен үлүмүн сагалап бүтүн. Докторовта генерлерде жөгөр-жөгөр биз мына Светлана деген темнонну экен Лена на жөлөн камсан бу кагын агыс класстагы школада үлүлүп жатканларда аны кинлер тун бияга. Бастан калуар кандык бар эгер учталга Мен табатайынаңын үчүгей наставник көтүбөстөккөне декини үшүмөтүн ылаңын мен саныйк бар сайдаган дийген. Бүт онотонну бу сол бар мехундук жондор көрсө нелерде. Онтон окенттин бем төрөбүт дойду бар өрүн бүт оскол бар экен. Он сыл эле бити. Бу маннан токол бара үлгид бедеме бер. Бу история идетин багаламын, историк боламын. Оскола историк табытым. Олонну үлгид сылдар бар кол бара бу маннан Зинаида Максимовна Федотова деген директору сол буячы биге каспиди урок бутын ырытан. Бу каспиди кайда конспиген урок бутын көрөн ырытар эте. Ону мен бу училищага мигин өрөп бит учуталларым бир бит имене билилеринен мен тинне одо идеалнай билип бекеде поурочный планнах Олар хайдак сыгынарга мен оттон берип учталар битин илбеги бутым. Онтон ону историк болорун быгытынан бу билген, конечно, бийек кебитер сок, бийекни история берип бит бар бели бит Ди Василий Иванович Семенов ден учталлар деп. Бу учтал механа илбек болу бара бастыкы билилер бин история бир бите. Аны куруга айтачы картаны көрө үйрөндү. Үйрөтөр экени. Аа, аны карталак жатчы. Аны ал картатынан үйрөтөр эти. Олен мен урак берме курук мен карталак кеген үйрөтөр деп болор. Аа, онтон он кандидаттан же дөбөр үйлөн бар мен ансыл болан барамын. Бүлүү бастык университетте оскотор Гавриил Осипович Ширяев атынан оскотага же аны рен киддим. Ол аны аны рен кибидим мен бу оскотолу директору Владимир Афанасьевич Васильев билен Саха Республикадан түлө алайды. Бүлүү улуун бачоттаг олоктого көрсү битекини эме бүлүтагы педучилище выпускника. Аха. Оно инди гана мен кулбара тесдер өйлүлүк беремебер барыта педучилище ни битер бит выпускниктер курук көрсө бит минерге талтыган үлүлүк бит. Онотон бу школа 2-нче сүрдө төрсөлгө эхил 195 сан доллар. Ол бидин бели тарих жабыт. Onu manna kulvara min bilgin etiyemeti oskolağa canıgı oskola kaddaq terillen tuğ urutalağa yurukku hebeske oskolahtan gir vallak bıtna
Kolbara bilinge oskola bir hürlik bitirdik tweet'te vardı. Bir yürek de hangi öğrenirdi bitti. Onu bilinge oskola iddi bile ötten de federaline kusadarstvene standart olur yetinen bilin oğulur bud barıda iddi bir yürek de hangi oskola dekten öğretir oldu. Kas bir iddi standartka kolbara gip bittir elbek sana gitti. Onu bilinge vardın toleran onun ülke gibi andı bir hikaye bu üçün şevrinler bilim ötter bayanlay Öğrekten patriotizm bana ha küskülüleri dedi. Bileyim mi okulları seviyesi ki suyuz bileyim dedi. Olun nülüleri ol, ontoka bu demeyi bir hekabı yiyinim. Bu sıllarga bayanına patriotizm ötüdükler, küskülüleri emeği sağlığına oğulları bu okulları tuğuy bu patriotika diyen. Bayanına okulları cıgılığa emeği öğretir bu oldu. Onun ümeti etniyemeti okulları bu kadarı seviyesi ki bileyim mi öğrenmek kemmit, uçuyuşa, oğa öğrenmek bilgi ılbıt. Barda nabuklar bu bildiğinimi barda nadalak oldular. Onun için ettiğim bütün toplulara dönen informasyonu teknolojileri öğretti. Bit olup bu nabalıskanlık saydılar. Ne okunan bana bir hikaye sitihiyle uçutallar bit sitihiyle öğrenetçileri öğretildiler ger. Onu öyür sitihiyle aktörük bitter var Allah'tarına bir hikaye oskola bit sana üye oskolata. Onu kemik ettiğin ya kadar sanıyorum. Бигитне үрөтен такаян итен тахар бут өрөк биткэхтэгэр училище бутгар мактал бут улахан отон биги куругай көрстөк битне куругай өнө тебит онтон билиген кол бара биги училищени кытта биз күнү бир дос кол күскө үлелибит олак аттан үлелибит оннотон бигитне үрөпөт учталар буттан валентина кузьмична кириллина үлелигиттер Matematika bir nüfere pide. Onunla olan ölüldür Evgeniy Romanovich Alekseyev. Rusya Federasyonu'nun ütülüğe uçurdalı. Tetuğuk park kölüne kendine ona sıldır, kendine o pıskınktar var da kendine aktarlar. Onunla bilgimi. Men kolor kendi üyörpet pide uyka, üyörpet pide zaten koyup kırdık diye çıvıdım. Onun tan körümün daha tuhan eredim. Yani Amos Kaminski, bütün vardın diye belirtiyip olmadılar. Onun tan etevin bu Училище коллективы вдруг каттан биллер көстөр учуталларда кини колбара методический деп биттерин курдук үлө алыш күстөр бихе билини бир бите бихиги билини үлө бите нату алыр атаны жүрдүн мисал бирага кетер үлө кеткен атан бир кию ете курдук болар анда анда мактап будула хан Onu da bir barı törp bütler bütler mıhtı mıhtına da törp bütler büt kolları bir gitmeyin bu 14 sastağı oları uçilişe'e ıtanınlar. Gökündük bu arada. Ola kutu 14 sastağı oğanı uçilişe'e ıtan ki bir her ırak bollağa diye kolları bülün atın ulustan kelek diye takı çolurgu onunla. Aras ulustarda barıttan yöreğine kutu. Natalya Mikhailovna kanlık ulustan kelbik ne? Min Suntar Uluhut'tan Suntar Bey'de Helene dedi. Ambasan bülüge Jögebin kitte kelet ber hana bar top bar diye batra tüher kurdu etim kumağar. Tuğ çıktı hidi getiyen kelim sahar kurdu kumak kuyar da idi tüher kelim diye ortkan da dayanan hedi batak emiye tı rayona olhan rayona dedi tı rayona bollam di. On olgunan baran ulahom bay kurat kiyen bay diye öyden kalbıpın Olgunan baran huolun diye herken soğun kapsidetim diyorlar. Redka redka böyle tülüpön nehağın tüyün abışını kol bulurlar toğayla. Onu tüyün baran bu peregavor daha bu mamamın diyorlar ki ta poştattan. Onu balanan bile ünkser gereğin gınnak bunan iyi motoy. Embeğen bağıran turan bar bütün onunla öğrenen de. İnce gınan Bile ofsayga dolar orga da boçayır akan ebitete. Hakkım ben ottağın onu bile hatta şu ediyen oğlatlar manlık ofsayı keriye hacınlar mas kayıtallar hügele akalelder. Onu ca uspeyda mas bile kayıtlara. Kastan, kepleten diye. Tuhka, kostkot Kost korus peydan tahana, Kur'an ayında bu otağa. Bıhına, bilmez onu ca. Olda bollar kaydere ottundan. Buru taharından. Naha astık üçüge istin hana kalan kalbı tuvaq diyen.
Onna çakçı metodikadan ha küste ha biteten bihi bollanan tür diskursu biter bir pekenitten 5 birhen den barat gibi bir şeydi gödener oğlarga 5 birhen üt düverek ahrazı barak katın höpten de bol butugar emye jögevin kıttay ve novalen kıttay ırık de kan da barın bir bepit hemeliyotunen bet hemeliyot kötüten itte Belgorod korakka üverenli bit. Он институт имени Альминского ден эми хакерин катары хивестер өлөхмега тоқа хаджыбыт кебете сылкага олинкин атынан өлөхма дентен Альминского ден аттамы дебит олим бала бинин хакергетилер он бил областной городок областной институт полны рахиттен келбетте педагогический институт он же бин хакергет он вай патча кып кычый Kurguttar bu kaydak batçıgırağ kelliği de hey, jönnur gud, yine ağal batılar bolla bat, de beye bitti, dek bitti, uşu uçuşanı biter bitu ulaqan jönnur bolla bitti dinger. On oğlan aran bile nuca kurguttar ayın barı emeğen otörüp bitti ahim bir kelelleri bitti. Otçulurgu da. Otçulurgu. Bat otörüp bitti ağlan bir emeğen baralarını batı hacı batır edeyen hem bir otörüp bitti bastan huolların, isterin bile kördürün bir elleri bitti. Olanda naha denhoğulları da anı bolana bir sakalar bolak bitti. Kiler bolak törüt nuçalar. Omaran savdı menni ruski yazıkkeni otoyu devet. Bir bolana uçilişağa naha da çöyde kurudu hırıp bitti bir transkripsiyanı. Tak aha nehen transkripsiyalı bitti. Önür arakan tılları verirler. Onu bir bali bir iki livni una una takkan bitti. Prosta çöy batık transkripsiyanı laharga tabıdı. Ano turam balanan mi muzika uğrar dirijirvanye ne mi ya bile zaçotin tut taraktılar onu ya ütan hangu anu çıkar gitarlar bile emosyonel ne bala diye tu bu rahat avatlar da ütan kiram baralar üyer diler da ütan kiram baralar ha bile bala muzik doktor doktor kus kitan apu tu onu baratın o dirijirvanye ne mi prosta ne rüşeydik hatı ıta ha ano turam balanan matematika amin hatçı diğer epiterebit методика математики деңгеме баран биле практика бир урок берет битер бу бастан учуталар канды көре нуча ботактар келилер бияка дем биле бу хаустык оттам бу тогостук учу классный учутал бит көрүштө бала аха айтай бат курдук көрөр онтон ары урок берен кирен бар бу бит карага жүргөн жүргөндү Ты что, девик, курдык же просто интербеты, да, на интергенген кирин барда ол тоқ бұд, классный чудал бұд, она же верен көтін, просто элиту туған, надо молодец, растық нучылы ханарағыт, ол білін ара Узбекистантан группа бар, узбекский факультет, олар боланан нучатын өретекелелер, он акцион ақпатык ханаралдар, оны бейге мекелер курдык біле жүйіннәк болақ бұд, жүйіннәк баран, Нучалын хачуды хангара бит оказывается. Туакка бел акцияна хох. Оно ото бияга первый класс нюрете бит, нучатыл нолин акцен бит. Бие менде көрете бит дилдер. О махин бир акцен нах бит ген хайырлар. Онон наха чөйдик үреми бит ол институтка, потому что училище кандидаттен училище наха чөй туал бер бит бит. Базаны бит дагы. Бер бит бит онна болланан туак именно бу үре харетүнен ден бол бакка. Творческий түгер спортивный төремен хачуй закалканы илбетепит ол курдык менитем физкультура учуталын Бесараб Олег Александрович ахтан харык барабын наха дөбүлүрөтүн менити учуталы тренер бекени спортивный гимнастиканы өрөп бите он икки хыл жарыктан мыпыт наха чөйдик жарыктан аретибит мен үе бер көрбөтөк биле брусия козёл оны биле туах бревно ген аха ол оны беренип же оны сальтолуу бытарай ол брусияга меже эргийбе он эркие битиген наха да чөйдик өрөтөрөтө просто корака келемет кастадан күрөктеге күттүп бүтиген ул кине халайытынан онтон кине эрде көкөн калбыта училище бүтүттан ул гынан баран отой сүрәхпер дуга бар ул учуталы отой бар аны уланан математика учуталлары аде бен билин ментальный арифметиканы үйрөтөбүн онна биле быстрый счет наха түргөн ход турга үйрөтөн неме деп ментальный оно Ол училище математика учуталам мосова.
Татьяна Прокопьевна, ай момент, дейді бір түптүргенлік өйгі ғотта тағатты бейгіне. Түрген бақылы бұрдар бері, оны білі ұспейді артық, ай момент, дейді жа білі үксатар бейгіне. Оны ханы білейін, менеме оғылар білі түптүргенлік ғоттырға, біремені бері-беремен өретәбін болады. Оны Татьяна Прокопьевна, ол хағатта немейінік түрген шоту келдері ребіт. Түрген шоты келдері ребіт. Оны ұрғы үчуталы Василий Еремеевич. Нағады хемекке әдәлі. Бір туақ ханы білі, кені, конечно, ұрғырын хачы едік. Астын-астын ұрғы үйдігі болар әдебі. Кені бұл құлын мені де творчествынан жарғырар бар емекін хеме берді әді өтті. Үңі жөрелерге, тарбаң емекес болар кәйгенденге, кені тоқ сақпыт болуқта. Ана мен туын ханы бұн. Ол ханы білі студент оғылар түндері оң үбіт. Мұңқалы бұт. Оны боланан, аны ұрғымнам кені жетін таға. Бұ кені жеті бұ тұрар, онты маны масмосылақ бұла шатқа. Оны оғы бұғы студент бұға мұстар қораттан да кәлелер бұ. Опсайды долар оғылар кәлелер. Түйіні бұға жауны ұлы-ұлы мұнқа ден оңы бұт. Айдан көйден бұға болы бұтта. Оны ол Василий Ремеш тақсама, мечіл ем барам, маны кынам барам. Құртып бақпын бұл бейгі бұғылы бұтта. Оны кені күйір бұтта, қая бұтта ғаны. Оны мечі ем барам, оны бейгіні көрем барам, асырады ғындық болар, дейін тұрар болар. Нағы оғыларға нағы чөй сүйген нағы бет, бе оны өйел ұтып бапы дейіндер өй ұқ, оң үрелі ғана алақ ұпылар. Қайда құрдық бұ үчіталары, бұ училище үчіталарын талан, қайда кеннер бұ етенек таланына үчіталар бұ бүлі үдіршіштер келен, олық кейрен, үлелен, Әй жол күтігір дейді? Әй жол күтігір олақ келін. Наға дағаны әтерге дұлы қайдары бұл жылға кеннер берер бұғылақ дейді. Олақ анан бүлі бүдіршісілер бандың күчіталар бар болуқтақтыр дейді. Дейді көптігі. Оны мен банды болғаны бәйім білін еқпім ағырдым. Мен бүлі тәғі педагогическі училище әмей өрді айттым. Тоқ әме ақсыз класс кенттен дейін бітіп, бачылырғы директор кеметті бұтырын сүрінбеті. Оны бұл үчіталар барып алыр еді. Әйірбет үчіталар кәсі, үгістері бағалыр еді. Оны мен олық бұросты бұл өрек қатын олық қайда қара бір маңнық, бір тетімнәк, бір тоққа тұғынынан Олық бір сананың олырыр организм көрді. Бұ қас бірді оғы туғынан тұғынарын, туғы бағарарын, туғы білен көрен бағарарын, олық қайттарығынан тай бұт кейі табатайы мүт кейден, бұ оғы таланын арай бұт кейден, бұ оғыны қайтта қайыннар бұт кейден. Қайтақта құрдық бұңқық тұғы олыры, ол 14 састағы олыр келер біте-біте болуы де, Оны хайындарын, оны тей музыкальны әйті тоқ ұрықтарына хай дүйін Валентина Даниловна Каратаеван олық білі бінеме. Елена Олбутсова, әме преподавателім. Теті мен тенне қанан келінім, қаяндағаны әме мақталдың тектәқпін бүлі педучища тігір білген педколледж боллаға дейін. Педколледж үчіталар әме келі әді жүттіра, бейі қаманда студияға. Қыдық бұ бүгін келенгет кәпсе әбіп кетеме олықтынаға кәпсе оларыр күт көрін оларыр әдір жүңі мен аға тұқтығалақ. Любов Алексеевнаян туға бән әтең әтей. Бұ білеген үлілі хүддер құлы бірәге үлігіт бұ үйдәғі дергі бәсті. Мен бұ білеген бұл әне әтшап ұстыра историко-этнографический музей үлілі хүддерін. Аға, мұнна ұсқолыға үлілен бірімін оны көсіпедім аға. Онды бұд Тәйінші 1960-ның сұллаққа сүрдәң олған энтузиаз ұчылдал Николай Никитич Пилиппов 1960-ның сұллаққа тәрейбет. Оны наға ғығын бәйтеме экспонат қомыттар бұд, экспедиция бәғдін олғыр ғырдыннар бұд, дынақ мұннықтақ, пришколіне үчастақтақ, бұқайтақ кені бардың, үйті қартысқа түйірер тұқтардақ,
da uğradı ki. Aha, onun iti Nikolay Nikitiç bülü ütüyetüger bihigi bilgin üllenen iti oğunu beytin türevi doydutunan kent tuttuğuga, biller canlarından, attıgar bar canlarından kent tuttuğuga billen türer müzeyi ülete sürdeğe ulaşan oruallah. Onu otun hamı kanlık bağırır nehilik doydu surakta biller adır bu canlarından. Onu bir hakulur cüganız türe Nikifar Kirkoy Şedalişim. Dönce doğusu yürüdüm bir sıllakın haçöydü belen bolga ülülü olurun. Unlu bat nürgün unlu kut numara soruyan baran baraksan redaktör doğurun seriğe varar onna seriden sıra sosyeten kalır ne günden bulanı bilin ki ne adını skolu bitiyor onun toh bar bile ülevitin ol ki ne tula kayan da ana skolu olur var müzeyinde yoktur barallar. İşte bir gün nehirlik bir yer dönce doğusu son sıllakı duruyor. Герой Советский Союз героя, ага, Миронов Алексей Афанасьевич. Ага. Где был Миронов Алексей Афанасьевич? Ка, бу Багдарын сүрбе, она были Марк Михайлович Венгрияга, алтун сетте саллаха тияга жамраннар бу кинета арбитр. Мен билинин бу Мироновы оғылырбы кепсе бір олық. Бу билинянгы бу учталарым яқа. Doğalı hıçalılar, onunla Mart Mikhailov Heymen Kulubrit'e Anardas doğar etini görmüştüm. Günü sürdük bu istoriyaya kalır bile sırıları, istoriyaya kalır bile kinaya uğulluları, Karslağa düğerinden. Oluk utumnahtı cırttamıt onunla, onluk ıstığına meyin bu ipit onunla Tatiana Prokopyevna Amosova kinaya erçim korrespondentske posta cırttamıt. Ol erçim korrespondentske posta cırttamıt bileyim bir heyti. İti sosyali tohtarga sitimlerge taksar bütür. Barıta kineler üreğtere hayi durar. İnegenen iki biller jonnor but üssü hami bir biller kibit bir tuğla Fyodor Fyodorovich Fyodorov kine kentikten taqqıbıt bar specialist, ofitser kine Stalingrad kırdırıtı roxtu buta. Ol Nikolay Nikitiç üreğinden sürütünen kine bukutri ekspediciyere terer olgen iki toq bar biller jonnor but alastırgar, sitterger, otterger olur gütte qayharnan bollun, satı bollun, bir günnak bollun, onton üssü oskola, библиотека, музей болан нәртерәннәр олыграк 10 күстәк сергә тоңу кунуга оглы экспедиция җәлләр оннар тактырына бибиле чап устыраҗан буллак бичен устыр олыр бу тактырын киндләр о кандак уһаммәтләрен тох бул буттарын бардым булалар онны җо экспонатлары үретер чинчер ул төмәкләреннән ынтыкаларга таккалар оны сикеге бакты булалар онны һәмәй сүрен бибилгән проект биткән экскурсия буттары белән кулларды тох партарыһым булдын олын жага болдун манчар жага болдун би музей битер бу даже бу бягакер сективит а Каспаров Альберт Александрович улхан киши келем бар бу Москвалар ке келелер онно биги оголору белемнемет оголор ди экскурс сабот туйрети бит а оголору ол улок эми белер туктулар аны туран билген оголор на туктадылар биле музей делага деп беттер тух аспыкка ан онна инникеге түннүктен аспыттарын билгерен бу аспыттын билбеккеген эн бу билиң инекин кыйын көрбөккөн аны оглор о бу экспонаты мен эм оңорбут бу кини топпут ден оглор сүрдөгөн тирестектор аны жекелендер аны мен хамыйон тоньөрөбин аха онна дейлери жерлериттен мен билген улук бу артыска ден улук туга болдум аха бу мекана күндөр о бу сүтөнөр оглор комайо кыйын аны биле жерлерге сатар бейде жер маннык эрге харсталары альбомдор улук ахала тураллар. Ана кибарта оглор бу нимне итнелелибит. Она хамы билинге быйылгы ол токпу келер сылга кентик келелү тешүшү бебеси Аллах ибилеги болор. Олонна улакан проектта бит ики бил улсалар аттырынан оту билен турор жондор аттырынан тараже. Но ол улсага олорор оглор тоо бу киндер бу улсалар ким адам сүп бүтүн аны билем аны ол улсага урут кимне алар буттарын билген кимне алырларын же ол улакан проект битнен альбом болган дакыкта Любовь Алексеевна алып кеп сил нуру биткен иште нуру биткен кирдик тагы жинери көрөнүктөн айтып барын эн бу кайда министрлыкта аа тоо улук тыны ген этелдерди аны тиенлелен билген улук бен салаячы болондорго ди Atak üçüncü kentte ben bir tep bitim kurduk okulda öyle bitim. Yani klasik direktör devrim daha. Antan diye ki diye bir dördüncü kabarga Tomsk'a gözartı üniversiteden bitir bitim.
geologiya geografiya fakülteti onu bastan bu ayılğağa sığınmaq uyarım. Bu geografiyanı ayılğanı bartın sürdüyan intelligen öğrenirdim. Bastan gidrometsuzda ölüleyebidim. Ondan bu ekologiya köhemin üleli hicabın. U ottan bir yaka barbıdıgar sürdü hamayı tohala kibete u ükse uuttan durar. U kaçıstı bata bir yaka irdebil ulaqan boğlar. Onu tahanan söbihi uuttan emeğe ancak hay taksar diye. Min ol oblah görülebilir. Kalan utugar. Onu bu uçağıstı vatandaşın bir yaka kolaboratif olar. Ondan kaçıyı, onu uttan bıhan ötüger ölebilir. Ana tahanan de min departmanın mesela ekolojik prosesini dendi. Olar ekolojik yöregiri bu tuha nehlenye aras artırgar bartırgar ölebilir. Olar oğlar ko skola niger kiri oğlar ko экалята да шкалята дем болар антан олканты зелёные пионеры ден келер антан студенттер көтөрүлөгөн аны бу улахан хеленин кытта эмелүлөгөн болар ол коллабора би марта сирсиске акцияларга кыттабыт аны көгөлүбүт оларга вадар сиген акцияга хылайы аны көрктө хийгитер арсия олны бу би республика бут курук 10 хигер топ 10 ден керемет курук кайга болот олны нар улустарга бар подразделениялар бүттериялар аны бу муниципалдын бир саваниялар көттөлүйт аны конечно де уга барар сүсүрбеттен такым хеленин апуннак бут кома жок эн бу балар карыстырга үлөгү табыт аны хоконунан катчыта колоп субсидиянын федералдын бюджеттин келер олны беги көмүскөн бит катчагаланмыт дете колобора үйе билүүгө билген токтутулатыр анде берги укрепление ол Каспаров эти музей келен көрбүт Каспаров Альберт ол Александрович келен ол кентек музейин көрөн даже экспонат белектен барбыт анын бартыкан дере сибестек бай олох бутугар даганы осыйнан бу эйгега даганы экология там дин хамайтын предмет болмады школага да үйрөтөлөр бу улахан да жөндөргө коллаборатив бөхпүт айданы билген курук таксарды аны болуна биги сүрүн кайыска бу бөгү доходко кубулутуу ден направлениянын студенттер кетелебит анын үлебит ким билдиң нактие сен идер үйрөтөр үле аха онну кебит кибит да психолог идете эми бу олокпут детиминен оттон билен турар нахана адала хамие билгенди ого кенчери чөт холобра уйлка өттүнөн бете чөл турукта беге тирактак боллагына очогуна бу бихи келер чаттар бут бихи общество тухалак болдылар эп мен бу ушишай вернер кеммер Иван Пудович чабыеп она Евгений Романович Алексеев мени дириң билийлер ошо ошо байтык бихини берип бүтүрө Евгений Романович актар болох экени урогар кирдана кып кырмандык блокнот элер маглах болор она ол эре кумаганды мени тута хаджан кини урогун агалан барын урогун унуп бүтүрөр аны мен хам болор керетим кайдак бу кып кыра элиги тута хаджан кини bu urugun batıl bagir siriye onu össe de hanımanlık halgı kapsan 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 bara durar kini ki kini man indir hirketen o sen ki kini kapsan den el bakı verenen el bakı bilen bir kolobranla on tütte olur diyen bara mıt kinder veriten metodikaları verenen el bakı bilak bitti hep bastan uçuşun terim bara mıt çırpçılı hugar дирин бөхөлөгүн мен жакшы участкага ген хиргэ республиканский көмөс спонгайтын школа бар эле. Аны бу үчүшөб билим яха оголору идер бер үлөлүр бер шуйдан көмөлүс бите. Аны беги бу оголору идер бите үрөтөр бидегер Иркутскай гыбарамет университет институтканна курсанын кел бит. Эп бу манна интернатко оголору уроктарын актаран, үйрөттөн, таңастарын суйтара үйрөттөн. Өсө арас илле кимнерге арас бир бияшылары кидерет бит. Эп, аны бу суу үйрөнөн бир битерин кенттен даже бихи дойдуларга тирердим берер дип. Окурдук мен усу яна куларга жибитим, оголорун ичен бир битим аны. Булун улуугар тиксиге тие жибитим. Оголор урак байхирдин gelen öğrenenler de onu hürdeğin
Tehyen bu okula şubat görünen baran günler görektin derdir. Okurduk rakta hıttan hıccanlar günler manna ülelgir ülehitler yeli istin sığınları gar verenler hırdağın bilini ılan var bittir edeyim. Gündü doktor, min hana bar bugün naha alok Tuhala kapseti bolla bu uçutal onna uyaççı sılıgar. Kıncık tağını bu uçutallar onna uyaççılar diyengel bitter hep de. Kaydı kare bu sıl bütehegir bu ehegi mahtallah bolun üremit gağıtıgar diyen. Ehegi saydam bolun diyen. Kuru kendigitin gören onna inligitin kayağındağını sırdatan Bu kaydı hennikibit boluğa diyen, onluk sanan, olurum diyen misiyalar kelbik kurduk kutahegi bir yeğe bir gün studiyaya. Onun önce ehiqe iş sürekten köreçiler atlarından mahtanabın, olus interiyahine kere kapsiyangitigir, onna tok par üçügeyi keler kere kapsiyangi görsük kadirin.